Moram naglas. Moraš naglas. Ajde unutra! Ujte unutra! Hoćeš nam pročitati ili? Iako si bila mala, od uvijek si imala veliko srce. Hvala što si sebišu podijela svoju dobrotu s nama. Prelijepa si i pametna i želimo ti sretnu budućnost. Puno te volimo i od srca ti želimo sretnu budućnost. Tvoj tata, brat, baka i Boba. I Miki meni ti žela sve dobro.